Ayan. Paliliguan si Tyler. Ayan. Good morning. Good morning. Ayan. Gustong gusto niya magpaliguan. Oy, walang iyak Walang reklamo. Pero nakamisuot siya. Mamaya yan, nagsangit na. Macho ni balong ko Sana po pero sakit. Dapat may may 6 abs na si balong ko Binat. Ayan na. Natamaan na? Tamaan na rupa na? Tatingad na. Kanang gatas. Ay. Tanan.